Nyob zoo na, ntawm no peb sib cog mus saib Hmoob ua liaj nyob rau ntawm Meej Qha, tam sim no lig tshaj plaws li lawm. Lawv tseem tab tom sib ntsos laij liaj li no, xyov puas yuav tau noj los tsis tau li lawm. Twb yog lub 8 hli vas thib 10 tawm, ho lub 9 hlis Hmoob twb nra li no, lawv tseem sib ntsos ua li no xwb, tab sis mas lawv tej liaj qhuav tshaj plaws li. Lawv lam laij av qhuav cia xwb, laij av qhuav tag lawv mam tso dej los ntaus. Tab sis tso thaum kawg yuav tso dej los ntaus los yeej tso tsis tau li thiab. Ib hnub ob hnub mam tso los puv ib zeg mam ntaus, ces mam maj mam ua zuj zus mus xwb mas. Lawv kuj yog ib co Hmoob ua liaj nyob rau ntawm Meej Qha no nyuaj tshaj plaws li. Xyoo no saib cov niam txiv yog tsoom Hmoob nyob rau ntawm lub zos Meej Qha zos Qhee Kheb no, lawv kuj yog ib co ua liaj nyuaj tshaj plaws li. Saib mas lawv tsis yog ua yooj yim li txhia xyoo li nram ntej thiab. Txhia xyoo lawv ua liaj zoo nkaus lawv kuj ua tsis nyuaj li xyoo no thiab. Xyoo no mas lawv cov niam txiv Hmoob nyob rau lub zos no lawv kuj ua noj haus nyuaj tshaj plaws li no. Tso puv rau ze pem laij tag, ces mam li ua tag ze pem lawm ces mam tso los rau ze no, ces tos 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 puv ces mam ntaus xwb, ces ib lub liaj ces ua tsheej hli yeej ua tsis paub tag li mas. Ua nyuaj tshaj plaws li. Tsis paub xyov yav no lawm tod nws tseem yuav tau noj los tsis tau li. Xyoo no mas ntuj thiaj txawj qhuav tiag tiag, ua liaj nyuaj tshaj plaws nyob rau peb lub zos Meej Qha no na. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij los nrog rau tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Nyob li dhau los ntawd yog Pab Yaj yog tus tham dhau los ntawd, yeej muaj tseeb raws li Pab Yaj tau hais tiag. Cov liaj nyob rau qhov ntawm tab tom laij laij ntawm no na, los yog tias nyob rau ob cag ob ncig thaj tsam ntawm no kuj ib yam nkaus. Cov liaj no yog ib co liaj uas xyoo no ua nyuaj kawg kiag nkaus li na, tsis muaj dej coj los ua liaj li. Lub ntuj qhuav qhuav tas zog na, vim yog xyoo no lub ntuj muab tshav dhau lawm ces peb tsis tau dej coj los ua liaj li. Tab sis xyoo no nyob rau peb Meej Qha ntawm no, dej kuj los loj zaum puav thiab vim hais tias lub ntuj faib dej nag los mus tsis raws lub siab xav. Nws tau faib dej los ces thaum qhuav ces qhuav dhau lawm, ho thaum loj ces muab loj dhau lawm ces ua rau peb tej liaj tej teb qhov twg nyob raws lub nras tiaj raws tej ntug dej ces muab lawb ua nws puas tag nrho lawm. Tab sis cov nyob rau pem tej qhov siab zog siab zog ces tsis muaj dej coj ua liaj li, mas kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag nkaus li. Peb niam txiv pej xeem tsis hais leej twg li, cov nyob rau peb thaj tsam ntawm no yeej nrhiav tsis tau dej coj ua liaj tseem ceeb li na. Dej los me me xwb ces ywg me me hauv liaj ces laij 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 ces muab laij qhuav tso rau xwb. Ces tso dej los ywg rau li ib hmos tej yog tias tsis puv lawm no ces nim no yuav tau mus tho cov zes liaj uas twb ho muab laij tau ntaus tau es tauv dej cia na, ho tau mus tho cov ntawd, tho li ob lub ha peb lub thiab plaub lub zes liaj li ntawd kom nws thaum yus laij tau lub zes qhuav qhuav zoo ib yam lub no na. Lub tam sim tseem laij no ces tseem yuav tho, tseem yuav tho cov uas muaj dej pem. Ces thaum koj laij tau no ces koj mam tho cov uas yog tsis, koj tso ib hmo yog dej tsis puv los yog ib hmo ib hnub ntawd dej tsis puv ces tau tho na. Tho kiag cov nim no ob zeg peb zeg plaub zeg pem toj ntawd kom cas phwb kiag lawv ti nkaus cov av mos yus twb cog hauv lawm na, kom nrov lug dhau plaws los mus nyab nkaus rau hauv lub zes hauv no kom muaj dej puv nkaus hauv no. Thaum no ces nws thiaj muaj dej los rau hauv nyab hauv ces yus mam ntaus ces ntaus ces nws mam li tau cov dej no coj los mus rau yus cog liaj hauv na. Thaum no zoo cog ces yus mam cog cog tag rau ces nws tauv ua pas teev li ntawd cia lawm. Thaum no ces yus mam ho rov qab mus cais cov zes liaj yus muab tho pem ces cais cov ncauj dej yus tho es cas phwb kiag ntawd koj rov qab cais rau ces nws mam mam puv ib ze zuj zus. Ho yog hais tias yus ho muab tso tag ob peb lub zes liaj li ntawd los mus rau ib lub zes liaj uas yus laij tshiab tshiab es tsis muaj dej coj los ntaus laij qhuav li ntawd ces yog tias yus tso los tag rau hauv lawm es yus ho tso tsis tau los mus rau cov pem ces cov pem kuj qhuav thiab nws kuj ua rau av tawg pleb tas. Ntev ntev dej mam los txog ces lub zes uas yus muab tso cov ntawd mus rau lub zes ntawd yus muab ntaus tag li ntawd, nws kuj ua rau yus cog tau tab sis cov pem los tsis txawj tshwm ces nws kuj tawg pleb, ho cov pem los nim no tsis muaj dej los rau ces nws kuj tawg pleb ib yam nkaus. Ces qhuav toj qhuav ces thaum no liaj ces tawg pleb ntsis ces koj tso dej mus cas los tsis puv lawm mas kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag rau peb ua liaj nyob rau xyoo no. Xyoo no ces yog ib xyoo uas qhuav tshaj plaws li na. Ntuj tsis los nag tseem ceeb li, los zaum twg ces tej zaum niag loj loj ua lwj ua liam xwb. Ho yog tias nws tsis los no ces nws tsis los li, pom ntuj dub dub ntuj ntxhoo xwb, saib hauv lub xov tooj lawv hais tias ntuj yuav los nag ntag tab sis yeej tsis pom ntuj los nag txog qhov twg li. Tsuas pom ntuj tsaus vom los yog ua nag tshauv do dig xwb ces yeej tsum qhov ntawd li lawm. Tab sis hnov tias puag nram tej tom tej mas dej twb nyab kev, kev twb tu, toj pob twb los txhub tej kev tag tab sis nyob ntawm yus ces ntuj tsis los nag dej tsis los li, yus twb tsis tau dej coj los ua liaj mas kuj yog qhov uas nyuaj tshaj plaws nyob rau tam sim no peb ua liaj ntawm no na. Lub zes liaj ntawm no muab laij tau li no mas kuj tseem txhawj xeeb kawg kiag li. Qhov yuav tso ob peb zeg pem los yog tias ob peb zeg pem yog tias nws puv puv lawm no mas thiaj tso tau, yog nws tsis puv ces yus tso cov dej los rau los nws tsis npaum li cas li, ces twb tso tsis tau na. Nyob rau tej lub xyoo dhau los lawm muaj qee xyoo nws tsis tshav ntuj npaum li xyoo no thiab, nws tseem tshav ntuj los nws yeej ua liaj tsis nyuaj li no li na. Xyoo no ces ib xyoo uas nyuaj tshaj plaws li. Nim no tsis muaj dej coj los ua liaj li no ces nyuaj kawg kiag nkaus li. Yus ua ib lub liaj li no ces ua txog thaum uas ua tiav ces av mas muab ko taw noj, tom ko taw twb no to tag lawm los ua lub liaj tsis txawj tiav li vim hais tias tsis muaj dej. Yog muaj dej no ces yus laij tsuag tsuag tag nrho ces ntaus tsuag tsuag kom tag ces tsis ua cas thiab. Tsis tas ntawd muaj dej ces yus laij tsuag tsuag tsau dej rau hauv cia xwb ces no hnub puav ib ob hnub li los yog ib vas thiv li na yus mam li mus ntaus ces dej yeej tsau dej rau cov av ntawd ces cov av twb phom phom lawm ces yus mus ntaus yeej tsis sab yus thiab. Yus mus ntaus cov liaj ntawd ces thaum yus tso tsheb mus tsuj ces av phom phom thiab yus tso tsheb mus tsuj ces nws av tawg zoo zoo ces yus ntaus ib lub zes liaj no tsis qig roj npaum li twg los twb ntaus tau lawm thiab yeej tsis no sab yus npaum li twg na, tsis sab tsis mob duav tsis mob npab npaum twg twb ua tau lawm. Ho zoo li zeg no mas av nplaum nplaum na, av nplaum nplaum ces yus ntaus los ntaus kuj tawv, ntaus tsis tau nplaum li nplaum, nroj los nroj nyoos thiab xwb mas kuj yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li. Ho hais txog ntawm dej na, dej mas thaum los me me na, dej mas los me me yus nyob nram qab no ces los tsis txog yus, tab sis thaum no yus mus xyuas tsis tag los no ces lawv ho muab pem hauv cais lawm thiab. Ces nyias tau nyias cais nyias rau nyias liaj li, yeej tsis zoo li thaum uas sib faib los yog sib kom mus ua hauj lwm rau pem hauv dej mus kho lub ncauj dej kom dej los loj yeej tsis ua li ntawd li na. Mas nyias tau nyias nyiag nyias dej rau tom liaj thiab mas cov nram qab tsis tau dej ces kwv xuab tau kwv hoob mus txog puag pem ncauj dej mam li mus kho los. Thaum no ces cov nyob pem hauv dej ces lawv yeej tsis kho li thiab, nws tau dej ntau lawm yeej tsis kho, tab sis yus mus kho tau los ces yus los lawm dhau ces lawv cais rau xwb. Ho tsis tag li ntawd thaum uas nim no lawv ho nyob pem ces yus nyob yus nram no ces pom lawv pom yus kwv xuab mus no ces lawv twb ua ntej mus muab lawv lub ncauj dej uas lawv muab dej cais ntawd kho tsuag tsuag rau tas ces yus yeej tsis pom qhov lawv cais li thiab. Tiam sis pom tshiab tshiab khwv li yog lawv twb muab kho rau lawm xwb zoo li ntawd. Ces kuj ua rau qhov uas ua tsis tau liaj tseem ceeb. Nram qab no ces peb cov nram no ces peb tsis tau dej li, peb nyuam qhuav pib ua xwb, ho cov pem hauv liaj ces nplej twb nkoov kav lawm los kuj muaj, vim hais tias dej me me thiab ces cov pem ces tab muab dej cais ces cov nram qab tsis tau dej na. Mas kuj yog ib qho ua liaj nyuaj kawg kiag nyob rau xyoo no na. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los nrog kuv saib nyob rau lub 8 hli ntuj vas thib 10 tawm 15 16 no lawm, 2019. Ho hli Hmoob ces twb yog lub niag 9 hli ntuj, nqig twb yuav tas li no thiab, tiam sis tseem ua liaj. Ces kuv coj nej los nrog peb saib tias kev txom nyem nyob rau xyoo no ua liaj nyuaj kawg kiag li. Ces saib los li no xwb, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua rau lwm lwm zaus. Thaum kawg no vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau nyob rau txhua txhia qhov chaw, nyob deb nyob ze, nyob hauv yus teb chaws, nyob rau sab nraud ib yam nkaus. Vam thiab cia siab tias nej los nrog kuv saib thaum pib txog thaum xaus. Yog li ntawd kawg no foom kom Txhua txhia leej txhia tus tsoom saib sawv daws kom noj qab nyob zoo nrog rau yus tsev neeg txhua txhia leej txhia tus, thiab nrog rau yus tus txwj tus nkawm los yog yus niam yus txiv los yog nrog rau yus tej me tub me nyuam txhua txhia leej txhia tus. Mus yam twg kom tsis txhob daim tes tsis txhob daim taw, kom tsuas muaj noj qab haus huv, nce toj kom zog loj nqis hav zog nchav xwb. Yog li no sib ntsib dua rau lwm lwm zaus.